mae'n alw sylweddol allan yna am adnoddau dwyieithog. Un mantis sy'n gan gynnych chi gyda adnoddau ar-lein, wrth gwrs yw mae yna gyhoeddwyr yn cyhoeddi llyfrau ar wahanol bynciau, ond wrth gwrs gyda adnoddau ar-lein, i chi'n cael rhoi nhw ar gael i athrawon ac i ddisgyblion yn syth. Ac mae hyn chi'n cael ymateb yn gyflym i newidiadau yn y cwricwlwm. Beth y ni'n gallu gwneud fel Llyfrgell Genedlaethol yw ymateb i lle mae yna anghenion, lle mae yna fylchau yn y ddarpariaeth, ac ry'n ni'n gallu ymateb drwy cynhyrchu adnoddau ar gyfer llenwi'r bylchau hynny. Mae yna brinder o adnoddau defnyddiol ac addas ar gyfer disgyblion fel yr rhai sydd ar wefan y Llyfrgell. Dwi'n credu beth sy'n bwysig i ni yw bod popeth yn fyw mewn ffordd i'r disgyblion, bod yna fynediad iddyn nhw i fynd ar y we yn aillai gartref neu yn yr ysgol wrth gwrs, a bod e'n codi ymwybyddiaeth ymysg y disgyblion hefyd, bod nhw'n gallu gweld rhai o'n trysorau ni ar wefan y Llyfrgell Genedlaethol. Wel, gyda dosbarth perthnasol hyn, mae wedi bod yn wych achos ni wedi gallu edrych ar llyfr gwyn rhydderch ac wrth gwrs edrych ar geinciau'r Mabinogi gan ein bod ni'n astudio blodeiwedd sef drama gan Saunders Lewis sydd yn mynd i fod yn y pen draw yn waith cwrs ar gyfer y ffolio llenyddiaeth. Felly mae wir wedi bod yn ddefnyddiol i ni gael edrych ar gefndir chwedlau. Ar y funud dwi'n astudio Mabinogion yng Nghelf hefyd a dwi wedi bod yn edrych ar waith Margaret Jones. Mae'n arlunydd sydd yn seilio'i gwaith ar y Mabinogion. Doeddwn ni ddim yn gwybod bod na deunyddiau ar yr wefan, ond ar ôl cael cefbolwg o'n i wedi cael gweld pa fath o bethau oedd ar gael yn y Llyfrgell, fel y llawysgrifen a y Mabinogion. Gall unrhyw ysgol ac unrhyw berson i ddweud y gwir ddefnyddio'r adnoddau hyn oherwydd bod nhw'n adnoddau mae pawb yn gallu cael mynediad iddyn nhw. Maen nhw'n lliwgar, maen nhw'n ddefnyddiol iawn a llu o wybodaeth, felly ni wedi gweld nhw'n ddefnyddiol iawn fan hyn yn yr ysgol. Rwy'n wedi cael adborth cadarnhaol iawn i'r adnoddau ar-lein rwy'n wedi cynhyrchu. Mae hwn yn dod oddi wrth ddisgyblion wrth gwrs, ond hefyd yn bennaf oddi wrth athrawon sydd wedi defnyddio'r adnoddau hyn gyda disgyblion.